Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu nasta'inuh wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Allahumma amin. Dipanjatkan kesyukuran kepada Allah SWT karena kita masih diberi kemampuan, peluang untuk meningkatkan kefahaman kita terhadap agamanya, menyempurnakan segala kekurangan, memperbaiki segala kesilapan. Dan lebih daripada itu, kita juga patut terus menyatakan kesyukuran kehadirat Allah SWT kerana Ia telah memberikan kita istiqamah dalam menjalani segala suruhannya dan meninggalkan segala larangannya, tentu sesuai dengan kemampuan kita masing-masing. Salawat dan salam mudah-mudahan sentiasa dilimpahkan oleh Allah SWT terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang telah mengeluarkan umat manusia daripada kegelapan syirik ke dalam cahaya tauhid, Nabi yang pasti kita harapkan syafaatnya kelak pada hari di mana anak pinak harta benda tidak memberikan apa-apa manfaat bagi seseorang. Kesyukuran kita ini tidak sempurna tanpa kita nyatakan, kita terjemahkan melalui perbuatan yang nyata, dengan berusaha sentiasa berada di atas jalan yang telah ditetapkannya, dengan penuh mahabbah, dengan penuh rasa takut, khauf, dan tak kalah pentingnya juga dengan penuh rasa roja. Seterusnya didoakan juga mudah-mudahan kita semua sentiasa dilimpahi rahmat oleh Allah SWT, diberikan kesehatan dimanapun kita berada,
Dan hari ini khasnya bagi saya merupakan hari pertama menjalankan semula ke Dewan ini selepas 3 bulan lebih kita berkomunikasi jarak jauh atau bahkan tidak pernah bersua. Tapi tentunya ia tidak mengurangi semangat kita untuk terus belajar, karena terlalu banyak cara untuk kita mendapatkan ilmu Allah Subhanahu wa taala asal kita mau. Dimanapun, bila manapun, dalam keadaan apapun. Pagi hari ini rasanya saya ingin meneruskan apa yang telah saya sampaikan pada siri-siri lepas, yakni menyambung tentang mahabbatullah wa rasul. Mahabbatullahi wa rasulih. Sebelum nanti pada masa-masa berikut kita akan teruskan subjek yang lain, yakni silih berganti dengan hadis, subjek hadis, insyaAllah. Jadi bolehlah dirujuk semula dalam nota yang telah disediakan, muka surat yang kelima dahulu kita pelajari. Bawah tajuk, yakni mahabbatullah li abdi, kasih sayang Allah terhadap hambanya. Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Jadi tajuk ini cerita tentang mahabbah Allah terhadap hambanya. Walaupun sebenarnya kita wajib meyakini dan itu adalah pasti, yang belum pasti adalah adakah kita juga menyayangi Allah. Adapun jika dikatakan adakah Allah menyayangi hambanya, jawabannya pasti. Saya ulangi, adakah Allah menyayangi hambanya? Jawabannya pasti. Yang menjadi pertanyaan, yakni sebaliknya, adakah kita sebagai hambanya menyayanginya, membalas mahabbahnya? Dan ayat terakhir dahulu yang kita pelajari, yakni ayat yang kelima, ayat yang kelima surah An-Naml ayat yang ke-73 itu. Betul ya? Jadi betul dulu. Ya. Ya kan, An-Naml ayat yang ke-73. Itu yang saya telah sampaikan tempoh hari. Ayat ini saya nilai penting, ya mas sekalian, karena kadang-kadang seringkali mahabbah Allah kepada hambanya ini kita tidak manfaatkan sebaik-baiknya, atau mahabbah Allah kepada hambanya ini kita tidak dapat mencontohinya, mengikutinya. Di dalam ayat yang ke-73 surah An-Naml, di mana Allah berfirman, wa inna rabbaka ladzu fadlin 'alan nas walakinna aktsarahum la yashkurun. Dan sesungguhnya Rabb engkau sungguh mempunyai kurnia atas sekalian manusia, tetapi kebanyakan mereka manusia tidak bersyukur. Dalam konteks ayat ini saya telah sampaikan bahwa makna fadlun di sini yakni penundaan balasan. Penundaan balasan siksa bagi mereka yang dah layak dan patut disiksa.
Ada hamba yang banyak melakukan maksiat dan dosa yang sepatutnya sudah layak disiksa, patut ditegur. Tapi Allah masih juga belum menegurnya, ditangguh. Nah, penangguhan itulah dalam ayat ini yang dimasukkan fadlullah, kurnia Allah. Dan itu yang telah saya sampaikan pada siri yang lepas. Hanya sahaja, Pak, yang ingin saya sampaikan di sini yakni apa makna fadlullah di dalam ayat Al-Quran. Para pendengar dan jamaah yang dirahmati Allah sekalian, makna lafaz al-fadlu yang selalu kita terjemahkan kurnia di dalam Al-Quran ini sebenarnya mempunyai makna yang sangat banyak. Sangat banyak maknanya. Tidak kurang daripada 17 kali, 17 macam maksud saya, makna fadlun. Ini penggunaannya di dalam Al-Quran. Saya ulangi, kalimah fadlun, istikhdamu lafdil fadl fil Quran al-Karim lahu ma'anin kathirah muta'addidah. Ia mempunyai makna yang beragam, yang banyak. Cara ringkas yang mau boleh catat, makna yang pertama, fadlun, yakni digunakan untuk makna al-in'amu bil Islam, nikmat Islam, kurnia Islam. Fadlun merujuk pada kurnia Allah berupa agama Islam, yang tentu tidak diberikan oleh Allah kecuali kepada yang amat-amat disayanginya. Ini berdasarkan firman Allah dalam surah Ali Imran ayat yang ke-73. Baik, pembicaraan kita masih dalam konteks seberapa besar kasih sayang Allah, kurnia Allah, cinta Allah kepada hambanya. Kita masih bicara ini. Seberapa besar sebenarnya kasih sayang Allah, cinta Allah, kurnia Allah pada hambanya. Sebab bila kita tahu akan kebesaran rahmat Allah, kurnia Allah, kasih sayang Allah, ya tidak beratlah bagi kita, tidak susahlah bagi kita untuk mencintainya. Bahkan kita merasa sangat jahat bila kita tidak mencintainya. Oleh sebab Allah begitu besar cintanya pada kita. Dalam surah Ali Imran ayat ke-73 Allah SWT berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, qul innal fadla biyadillah yu'tihi may yasha. Ini saya kutip dari berbagai pendapat ulama tafsir, saya coba ringkaskan. Katakanlah sesungguhnya kurnia al-fadl, kita jemaah kurnia, itu berada dalam genggaman Allah, di tangan Allah. Dan Allah yu'tihi, akan memberikannya mayyasha, pada siapa yang dia kehendaki. Fadlun di sini menurut mufassir maksudnya al-in'amu bil Islam, nikmat Islam. So kita dipilih oleh Allah untuk menerima Islam dengan penuh keyakinan, itu kurnia yang luar biasa besarnya, karena tidak semua orang dapat. Ini kurnia yang sangat besar, dan itu tanda kasih sayang Allah. Bahkan yang terbesar.
Iaitu jika sekiranya kita memohon pada Allah, berdoa, lalu doa kita belum dikabulkan, kita punya hajat dan hajat kita juga belum dikabulkan, ya tak payahlah bersedih sangat. Kerana Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kurnia lebih besar daripada itu, yakni nikmat Islam. Nikmat Islam. Yang kedua, fadlun maknanya al-in'am bin nubuwah, nikmat kenabian. Dan penerimanya atau orang yang diberikannya semakin terhad, semakin kurang nikmat kenabian. Tidak semua orang mendapat nikmat Islam, betul. Tapi tidak semua orang yang Allah beri nikmat Islam diberi kurnia kenabian. So, ini makin sedikit, makin sedikit. Sehingga nilai kurnia yang berupa kenabian ini sangat besar, sangat tinggi. Itu dalam surah An-Nisa ayat 113. Dalam surah An-Nisa ayat 113, Allah Subhanahu wa taala berfirman di penutup ayat itu, wa kana fadlullahi 'alaika 'azima. Penutup ayat. Wa kana fadlullahi, dan adalah kurnia Allah itu, 'alaika atasmu wahai Muhammad, 'azima, sangat besar. Fadlullah di sini maksudnya an-nubuwah, kenabian. Tentulah nilai kurnia Allah yang berupa kenabian lebih besar daripada kurnia-kurnia yang lain. Sebab pesab Nabi bukan sekadar diberi nikmat iman dan Islam pastinya, tapi juga ada lebih daripada itu. Yang ketiga, kalimah fadlun di dalam Al-Quran digunakan pakai untuk makna ar-rizqu fid dunya, rezeki di dunia. Makanan, minuman, kesejahteraan, tempat tinggal, harta benda, itu namanya fadlun. Dan jumlahnya memang tidak terkira, dan itu tanda sayang Allah pada hambanya. Hanya makna fadlun yang ketiga ini Allah berikan pada siapa yang mau, siapa yang minta, siapa yang berusaha, siapa yang mencari. Mukmin dapat, kafir pun dapat. Contohnya dalam surah Al-Jumu'ah ayat yang ke-10. Surah Al-Jumu'ah ayat yang ke-10. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fa idza qudiyatis shalat fantashiru fil ard." Apabila salat telah ditunaikan, salat Jumaah maksudnya, fantashiru fil ard, bertebaran kamu di muka bumi. Yang ada kebun pergi kebunnya, yang ada syarikat pergi ke syarikatnya, yang ada kedai pergi kedainya, bertebaran di muka bumi. Apa tujuannya? Wabtaghu min fadlillah, cari oleh kamu akan kurnia Allah. Nah, fadlullah dalam ayat ini maksudnya ar-rizq fid dunya, rezeki yang diperlukan oleh kita untuk menjalani kehidupan di dunia. Kebendaan, sila diizin oleh Allah. Bumi, langit dan isinya adalah ciptaan Allah, dan Allah peruntukkan semuanya bagi kepentingan kita, bagi manfaat kita. Nah, ini ketiga manfaat. Itu pun sudah tidak terkira jumlahnya, kadarnya.
Dan itu tanda sayang Allah. Hanya nilai fadlullah yang ketiga ini tentulah kurang berbanding pertama, kedua, apalagi kedua. Karena yang ketiga ini diberikan kepada semua. Asal orang itu mau mencari, dia dapat. Yang keempat, makna fadlullah, kalimat fadlul Al-Quran, yakni ar-rizqu fil akhirah, ay fil jannah. Rezeki yang Allah akan sediakan, peruntukkan, berikan kepada hambanya yang terpilih sahaja di akhirat kelak, yakni di surga. Di akhirat kelak, di surga. Lebih istimewa tentunya, karena yang dapat yakni orang-orang tertentu sahaja. Lihat surah Ali Imran ayat 171. Ali Imran 171. Saya bacakan keratan ayat yang berkenaan sahaja. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yastabshiruna bi ni'matin minallahi wa fadl. Ada keratan ayat dalam ayat ke-171 surah Ali Imran berbunyi yastabshirun. Mereka bergembira. Bi ni'matin minallah, dengan sebab nikmat yang datang daripada Allah. Wa fadl, dan kurnia. Fadlun di sini merujuk pada ar-rizq, rezeki yang Allah sediakan, yang Allah peruntukkan kepada hamba yang terpilih di akhirat kelak, yakni di syurga. Surga disediakan, dicipta Allah dan disediakan, diperuntukkan bagi hamba yang terpilih, dan itu adalah tanda kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Itu tanda mahabbah Allah kepada hambanya. Yang kelima, kalau fadlun dalam ayat yang makna ketiga, yang keempat tadi yakni rezeki, nikmat yang ada di surga. Yang kelima, surga itu sendiri. Lafaz fazlun merujuk pada syurga itu sendiri. Jadi syurga itu fadlun, isinya pun, nikmat yang segala dalamnya pun Allah gunakan kalimah fadlun. Contohnya dalam surah Al-Ahzab ayat yang ke-47. Surah Al-Ahzab ayat yang ke-47. Di situ ada keratan ayat firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi a'udzubillahi minasyaitonirrajim wa basyiril mu'minin bi anna lahum minallah fadlan kabira. Wa basyiril mu'minin, dan berilah kabar gembira wahai Muhammad kepada orang-orang yang beriman. Beri kabar gembira kepada orang yang beriman. Bi anna lahum, bahwasanya adalah sesungguhnya bagi mereka, hak bagi mereka daripada Allah, fadlan kabira, kurnia yang sangat-sangat besar. Mufassir memahami fadlan kabiran ay al-jannah, surga. Ini tanda mahabbah Allah pada hambanya. Yang keenam, kalimah fadlullah diguna pakai dalam arti kata al-minnah wan ni'mah. Al-minnatu wan ni'mah, anugerah dan nikmat di dunia.
Contoh umpamanya, bila ada orang mengkhianati kita, tetapi pengkhianatannya tidak memberi kesan buruk pada kita, itu adalah kurnia Allah. Bila ada orang ingin jahat kepada kita, tapi Allah lindungi kita, itu adalah fadlullah. Bahkan bila orang ingin menjahannamkan kita tanpa kita sedari, tapi Allah gagalkan usahanya, itu adalah fadlullah. Itulah fadlullah. Jika Allah bagi kita, timpakan kita musibah, dan kita mampu bersabar, kemampuan kita bersabar, itu adalah fadlullah. Bila Allah bagi kita nikmat yang banyak, diberi jawatan yang tinggi, kemudian kita mensyukurinya dan tidak menyalahgunakan kuasa yang ada di tangan kita, itu adalah kurnia Allah. Itu tanda Allah sayang kita. Banyak sekali. Bila kita ada godaan yang tidak mudah kita menyelamatkan diri pada godaan tersebut, tapi akhirnya kita terselamat daripada godaan tersebut, terselamatnya kita daripada godaan itu adalah fadlullah. Ini yang dimaksudkan al-minnah wan nikmat di dunia. Jadi jangan kita fikir bahawa sebab kurnia itu hanya berupa kebendaan. Ada orang dengki yang sebenarnya sudah melakukan usaha-usaha jahat untuk menghancurkan kita, menjatuhkan kita, dan kita tidak tahu. Tapi Allah gagalkan usahanya, Allah lindungi kita tanpa kita memintanya. Itu kurnia Allah. Dalam Ashabul Kahfi ada seorang nelayan miskin, bawa kapal di laut, tumpangi oleh Musa dan Khidir. Si pemilik kapal tidak tahu bahawa hari itu sebenarnya nasib yang akan menimpanya nasib buruk. Dia akan kehilangan kapal. Dia tidak tahu sama sekali. Tapi Allah lindungi. Di antaranya Khidir. Itu namanya fadlullah. Ada seorang soleh, seorang alim, punya anak. Tentu cita-citanya bila besar nanti anaknya akan menjadi anak yang lebih baik daripadanya. Tapi Allah Maha tahu. Anak ini bila membesar, sempat besar nanti malah akan mengakibatkan keburukan bagi orang tuanya. Lalu Allah sekat, dimatikan semasa kecil. Itu nama fadlullah. Terlalu banyak makna fadlullah yang ke-6 ini. Lihat contohnya firman Allah dalam surah Yusuf ayat 38. Surah Yusuf ayat 38. Di situ ada firman Allah Subhanahu wa taala berkaitan dengan kisah Yusuf yang sangat sempurna daripada awal hingga akhir. Daripada zaman kanak-kanak yang menjadi mangsa kedengkian adik-beradik, hingga menjadi orang yang berkuasa di Mesir. Yusuf menceritakan perjalanan hidupnya daripada susah, dan ia mampu bersabar. Ia menjadi mangsa kezaliman orang, tapi ia mampu meredam kemarahannya. Ia mampu menahan nafsunya ketika dapat godaan daripada perempuan bangsawan. Ia mampu mengawal nafsu serakahnya ketika ia punya kuasa yang besar di tangannya. Yusuf kata, "Dzalika min fadlillahi alaina wa 'alan nas." Itu semua adalah sebagai kurnia Allah ke atas kami dan ke atas seluruh manusia.
Coba, kalaulah makna fadlullah yang kita akan al-minnah dari mah ini kita kira, kita tidak mampu nak mengiranya. Sehingga kita tidak mampu menyukat seberapa besar kadar cinta kasih sayang Allah kepada kita. Tak mampu. Sangat-sangat banyak. Coba kita rasakan ini kasih sayang Allah ini sebenarnya. Memang tidak mudah. Saya kata tadi, saya katakan, jika apa yang kita minta daripada Allah berupa kebendaan ini Allah kabulkan, senang kita merasa bahawa nikmat kebendaan itu adalah kurnia Allah. Tapi berapa banyak orang yang merasa disayangi oleh Allah, dianugerah oleh Allah sangat besar ketika ia mampu bersabar terhadap ujian, mampu ridha terhadap segala ketentuan, mampu bersyukur terhadap pemberian. Itu luar biasa itu. Senang kita mengakui bahawa kesihatan itu kurnia Allah, rezeki itu kurnia Allah. Senang kita nak mengakui dan merasainya. Kemudian kita cuba mensyukurinya. Tapi tidak mudah kita merasakan bahawa terselamatnya kita daripada musibah, diberinya kita kemampuan bersabar atas ujiannya, ridha atas qada dan qadarnya, kemampuan mensyukuri nikmatnya. Itu juga kurnia yang tidak kecil, bahkan sangat besar. Bahkan sangat besar. Yang ketujuh, kalimah fadlun dalam Al-Quran digunakan untuk makna al-khalafu. Khalaf itu maknanya ganti, pengganti. Jadi kalau kita katalah beri sesuatu, nampaknya apa yang di tangan kita jadi kurang. Jangan khawatir, nanti ada penggantinya. Allah akan ganti. Apa yang kita infakkan, apa yang kita berikan, apa yang kita gunakan di jalan Allah, dari mata kasar kita akan kekurangan. Apa yang ada dengan kita makin berkurang, makin berkurang. Dan seakan-akan kita, apa balasannya? Mungkin kita rasa, macam penat saja yang kita dapat. Oh tidak. Nanti Allah akan beri gantinya. Allah akan tukar. Dan ganti yang Allah akan berikan pada kita jauh lebih besar, jauh lebih bernilai, jauh lebih berharga daripada apa yang kita korbankan. Fadlun maknanya pengganti. Mimma yunfaq fi sabilillah. Firman Allah Subhanahu wa taala, contohnya ni banyak ya ayat, setiap makna ini dalam Quran banyak ayatnya, tapi saya sampaikan satu saja. Contohnya dalam surah Al-Baqarah ayat 268. Al-Baqarah 268. Di situ ada keratan firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Ketika Allah suruh kita infak, iblis menggoda kita, jangan, nanti kamu akan fakir. Iblis menjanjikan kefakiran, menakut-nakutkan akan kita, menimpa kita kefakiran. Tapi Allah pula menjanjikan pada kamu, wallahu ya'idukum, Allah menjanjikan pada kamu dengan infak yang kamu nak berikan, maghfirah, pengampunan minhu daripada, wa fadlan, fadlan ini pengganti. Apa yang kita berikan, kita akan diganti. Dalam ayat yang lain disebutkan, yakni 1 digandakan 10 hingga 700 hingga gandaan yang Allah saja maha mengetahui kadarnya. Dan itu tanda sayang Allah. Ibaratnya kita beri 1, Allah balas 10 hingga 700. Mana tak sayang?
Ini bermakna berta'amul dengan Allah, berinteraksi dengan Allah ini menyenangkan, membahagiakan. Orang yang ingin berinteraksi dengan Allah dengan lebih khusyuk, pasti hidupnya tenang, bahagia. Karena maha suci Allah daripada khianat, maha suci Allah daripada menzalimi hambanya, maha suci Allah daripada mengingkari janjinya. Sebenarnya Allah akan berbuat kebaikan jauh lebih banyak kepada hambanya, melebihi daripada apa yang dilakukan hamba kepadanya. Yang ke-8 makna fadlun. Ini sama dengan apa yang ayat yang sedang kita pelajari ni. At-tajawuz. Fadlun mana at-tajawuz. Tajawuz itu maknanya yakni tidak menimpakan, tidak melakukan tindakan, tidak membalas hukuman. Ya, maksudnya memaafkanlah. Jika hambanya melakukan kesalahan, Allah tak ambil apa-apa tindakan. Jika hambanya melakukan dosa, Allah tidak hukum, tidak siksa. Sebaliknya Allah maafkan. Itu nama tajawuz. Ini berkaitan dengan ayat yang sedang kita pelajari ini. Satu antara maknanya. Bila ada hambanya buat dosa, ya, Allah tak ambil apa-apa tindakan. Bila hamba buat salah, Allah tidak timpakan hukuman. Sama ada Allah tangguhkan begitu, atau bahkan Allah maafkan. Allah tidak mengambil tindakan, Allah tidak menghukum, bahkan memaafkan kesalahan hambanya yang walaupun banyak. Itu namanya fadlun. Tajawuz. Contohnya dalam ayat yang sedang kita pelajari ini. Tajuk yang sedang kita pelajari ini. Dan juga ada dalam surah Al-Baqarah sebenarnya. Sama punya. Dalam surah Al-Baqarah ayat 243. Innallaha ladzu fadlin 'alan nas. Sama dengan ayat yang sedang kita pelajari. Innallaha ladzu fadlin 'alan nas. Sesungguhnya Allah itu sungguh mempunyai kurnia atas sekalian manusia. Ini tidak perlu. Baik, yang ke-9. Fadlullah, fadlun dalam Al-Quran. Maknanya yakni al-mu'jizat wal karamah. Al-mu'jizat wal karamah. Karamah, mukjizat dan karamah. Ya, kalau mukjizat itu Allah anugerahkan kepada para nabi dan utusannya. Karamah yang Allah berikan kepada kekasihnya, atau dalam bahasa agama dipanggil wali lah. Kemuliaan. Semakin meningkat tahap keimanan dan ketakwaan seseorang, maka semakin meningkat jugalah tingkat kewaliannya. Bila semakin meningkat tingkat kewaliannya, maka semakin tinggilah tingkat karamahnya. Begitu. Sebenarnya Al-Quran syarat untuk menjadi wali Allah hanya 2 saja. Iman dan takwa. Sebab itu saya katakan, setiap orang yang beriman dan bertakwa itu adalah wali Allah. Setiap orang mukmin dan yang bertakwa itu wali Allah. Karena tingkat ketakwaan dan keimanan seorang itu berbeza-beza, maka tingkat kewaliannya pun berbeza-beza. Dan bila tingkat kewaliannya tidak sama, tentulah karamahnya pun tidak sama. Fadlullah maknanya mukjizat dan atau karamah. Boleh lihat dalam surah Saba. Ayat yang ke-10. Surah Saba ayat yang ke-10. Situ Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walaqad atayna Dawuda minna fadla
Walaqad ataina Dawuda minna fadla. Dan demi sesungguhnya kami telah memberikan kepada Daud daripada kami fadlan. Di situ fadlan kan kurnia ya terjemahannya. Tapi di sini maksudnya ini al-mu'jizat. Nabi Daud oleh Allah diberikan mu'jizat. Setiap Nabi mu'jizat. Allah berikan mu'jizatnya. Yang ke-10 sebenarnya sudah terangkum dalam apa yang telah saya kira sebelumnya, yakni takhirul azab. Tapi ada lebih khusus maksudnya. Yakni makna fadlun takhirul azab. Menangguhkan balasan siksa. Jadi lebih khas, lebih khusus ini. Menangguhkan balasan siksa. Al-ihmal, al-imhal, bukan al-ihmal. Imhal, menangguhkan balasan siksa. Maknanya lebih khusus. Orang yang bersalah, orang yang berdosa, dosanya pula sebenarnya bukan dosa yang kecil, dosa yang serius, yang sudah sepatutnya Allah timpakan balasan siksa, tapi Allah tangguhkan. Penangguhan siksa balasan siksa itu namanya fadlullah. Jadi makna lebih khas maknanya. Ini bermakna tanpa fadlullah dalam hal ini habis orang itu. Ya, karena akan disiksa saat itu juga. Yaitu penangguhan siksaan itu adalah kurnia yang sangat besar. Tanda mahabbah Allah pada hambanya yang tidak kecil. Contohnya dalam surah An-Nur ayat 14. Surah An-Nur ayat yang ke-14. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaula fadlullahi 'alaikum wa rahmatuhu fid dunya wal akhirah lamassakum fima afaqtum fihi 'adzabun 'azim. An-Nur 14. Sedia maklum, semua sudah tahu bahawa ayat ini dalam rangkaian merupakan rangkaian ayat-ayat berkaitan dengan hadisul ifki, yakni cerita fitnah yang memfitnah Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha. Hampir semua termakan fitnah tersebut, sehingga Aisyah Ummul Mukminin boleh katakan tidak punya pembela di bumi, karena semua orang meyakini atau paling tidak meragui jangan-jangan betul berita ini. Jadi kepada siapa nak mengadu? Karena seakan-akan di bumi tidak ada yang membelanya, Allah Subhanahu wa taala menurunkan kurnia pembelaan pada Aisyah radhiyallahu anha. Allah tidak ridha melihat istri kekasihnya, anak kepada walinya dipermalukan seperti itu. Maka turunlah ayat yang membela kes Aisyah radhiyallahu anha. Selepas Allah bersihkan nama Aisyah radhiyallahu anha, lalu Allah tujukan ayat ini kepada mereka yang termakan fitnah tersebut. Menyebarkan fitnah yang luar biasa kepada Ummul Mukminin. Itu dosanya besar sekali itu. Dosa yang sangat besar. Tapi kenapa Allah tidak siksa? Wah, dosanya sangat besar. Mengaibkan istri Rasulullah. Apa kata Allah? Walaula fadlullahi alaikum. Dan kalaulah tidak kerana kurnia Allah ke atas kamu, wahai orang iman, yang beriman, wa rahmatuhu, dan rahmatnya, fid dunya, di dunia, wal akhirah, dan di akhirat, lamassakum fima afattum fihi adzabun azim. Niscaya telah menimpa akan kamu
Fima afattum fih, dari sebab apa yang kamu telah lakukan, apa yang kamu telah melibatkan daripadanya, penyebaran fitnah itulah. Adzabun azimun, oleh azab yang sangat besar. Jadi jika saat itu, selepas berlaku hadis ifk ini, tidak ada bencana menimpa Madinah, tidak ada musibah menimpa orang di Madinah, bukan karena mereka tidak bersalah, bukan kerana mereka tidak bersalah, tapi tiadanya balasan, tiadanya hukuman pada saat itu kerana kurnia Allah. Nah, kurnia Allah dalam ayat ini, fadlullah ini maknanya takhirul adab. Allah tangguhkan. Dan Masya Allah, orang mukmin semuanya merasa disayang oleh Allah, berterima kasih pada Allah. Kasih sayang Allah ni dibalas oleh orang mukmin, dimanfaatkan untuk bertaubat, sehingga sahabat-sahabat dosanya terampun karena kesalahannya ini. Sementara si munafik tidak memanfaatkan peluang bertaubat ini. Tengok dalam ayat ini sudah dijelaskan, kalaulah tidak kerana kurnia Allah, maknanya penangguhan siksa yang aku lakukan, kata Allah terhadap kamu, dan rahmatku ke atas kamu, dunia akhirat, tak tahulah, pasti siksa yang sangat berat telah menimpa kamu dengan sebab perbuatan kamu. Tak gerun macam mana orang mukmin ditegur begitu oleh Allah. Jadi Allah tidak menimpakan azab pada orang mukmin yang terlibat dalam hadis ifki, bukan kerana mereka tidak bersalah, bukan maksud Allah, bukan kerana Allah tak cukup bukti sehingga tak ambil tindakan, bukan kerana Allah tak ada keberanian untuk mengambil tindakan, maksud Allah dari semua itu. Tapi Allah sedih sebutkan, ya, karena aku sayang kamu, dan sebagai tanda sayangku kepada kamu, mahabbahku kepada kamu, aku tangguhkan. Sekarang bagaimana kalau cintaku sudah sebesar itu pada kamu? Kamu salah pun, walaupun dah patut aku hukum, aku masih juga belum menghukumnya. Ada kamu tidak mau membalas cintaku kepadamu? Masya Allah. Luar biasa ini kalau kita hayati dalam kehidupan. Yang berikutnya, yang ke-11, fadlullah artinya az-zufru wal ghanimah, kejayaan, keuntungan dan rampasan perang. Kemenangan, kejayaan dalam peperangan dan rampasan perang. Orang mukmin berperang dengan orang kafir, memperoleh kemenangan dan dapat merampas harta mereka. Nah, kemenangan dalam peperangan dan mendapat harta rampasan perang, itu namanya fadlullah dalam Al-Quran. Jadi bagi mereka yang tidak pernah terlibat dalam peperangan, fadlullah makna yang ke-11 ini tak dapatlah. Ini hanya diberikan oleh Allah pada mereka yang pernah terlibat dalam peperangan. Yang tak pernah terlibat dalam peperangan dengan orang kafir, tak dapatlah. Lihat firman Allah dalam surah Ali Imran ayat 174. Ali Imran 174. Di situ ada keratan ayat yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadl. Fanqalabu, maka mereka telah kembali daripada peperangan Tabuk. Ini cerita peperangan Tabuk. Ya, kembali bi ni'matin minallah, daripada dengan membawa nikmat daripada Allah, wa fadlin, dan kurnianya. Kurnia di sini yakni itulah rampasan perang, kejayaan dan rampasan perang.
Yang berikutnya, yang ke-12, fadlullah, artinya qabulut taubah wal inabah, atau al-inabah wa qablut taubah. Keinginan seseorang untuk kembali kepada Allah setelah melakukan dosa dan diterima oleh Allah akan taubatnya, itu namanya fadlullah. Di fadlullah yang ke-12 ini maksudnya keinginan seseorang, tergeraknya hati seorang untuk kembali pada Allah selepas melakukan dosa. Itu kurnia, itu wajib disyukuri itu. Orang berdosa, kita bersalah, lalu tergerak hati untuk mohon ampun, tergerak hati untuk segera memperbaiki kesalahan, tergerak hati untuk segera bertaubat. Itu adalah kurnia, wajib kita, itu tanda yang Allah itu sayang. Wajib kita bersyukur. Bersyukur karena berdosa, bukan ya. Kita bersyukur bukan karena berdosa. Bersyukur kerana ada keinginan untuk bertaubat bila bersalah. Dan bila ia melakukan bersungguh-sungguh, nanti taubatnya akan diterima. Wah, ini luar biasa. Kurnia yang seperti ini luar biasa ini. Fadlullah yang sebenarnya lebih segala-galanya ini. Jauh lebih bernilai daripada sekadar dimakbulkannya doa kita, minta itu, minta ini, minta itu, minta ini. Karena bayangkan jika kita berdosa dan kita tergerak, ialah untuk membolehkan kita dapat pengampunan, ya mas sekalian, kan kita mesti bertaubat dahulu. Dan orang tidak mungkin akan bertaubat bagi mendapat pengampunan selagi hatinya tidak tergerak untuk mohon ampun. Hatinya tidak terbuka untuk sedar. Nah, kesadaran itu kurnia Allah. Kesadaran yang Allah berikan kepada kita, dalam hati kita, ingin memperbaiki kesilapan, ingin meluruskan yang bengkok, ingin menyempurnakan yang kurang. Itu kurnia yang luar biasa itu. Wajib kita terima, wajib kita syukuri. Jangan kita hanya merasainya. Cara membalas cinta Allah seperti ini, ya kita laksanakanlah. Jangan hanya ada keinginan. Tidak semua orang ada keinginan seperti itu, ya mas sekalian. Nanti saya tunjukkan ayatnya. Orang punya keinginan untuk bertaubat sangat kuat. Akhirnya ya dosanya diampun oleh Allah SWT. Iya. Keinginan itu penting sekali. Nanti saya tunjukkan contohnya ini. Dan ini ada dalam surah An-Nur ayat 20 ya. Dan ini surah An-Nur ayat 20. Walau la fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa anallaha raufur rahim. An-Nur 20. Walau la fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa anallaha raufur rahim. Dan kalaulah tidak kerana kurnia Allah atas kamu dan rahmatnya, di situ tidak ada jawabannya. Sesungguhnya Allah itu Maha Penyantun, Maha Pengasih, Maha Penyayang. Nah, makna kurnia Allah, fadlullah di situ, yakni tadi al-inabah wat taubah. Al-inabah wat taubah. Nanti saya berikan contoh nih yang ke-12 nih ya. Ada orang berdosa, ada keinginan untuk bertaubat, itu kurnia yang sangat besar. Bila keinginan ini sangat kuat untuk bertaubat, nanti taubatnya diterima sehingga dosa yang sebanyak manapun akhirnya akan diampun. Akan diampun. Jadi ya macam pintu lah itu. Sebab tidak mungkin orang akan bertaubat tanpa ada keinginan. Nah, keinginan itu pula kurnia Allah yang tidak kecil. Yang ke-13, fadlullah maksudnya ziyadatu thawabi wal karamah.
bertambahnya ganjaran dan balasan. Bertambahnya ganjaran dan balasan itu pun di dalam Al-Quran gunakan istilah fadlullah. Satu sebenarnya dibalas satu, tapi Allah balas 10. Sebenarnya hanya 10, tapi karena lebih ikhlas dijadikan 700 umpamanya. Jika lebih banyak, makin banyak, makin banyak. Jadi tambahan balasan dan ganjaran itu namanya fadlullah. Lihat dalam surah Al-Hadid ayat 29. Surah Al-Hadid ayat 29. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam surah Al-Hadid ayat 29 ada keratan ayat yang berbunyi wa annal fadla biyadillah yu'tihi may yasha. Karena ayat ini cerita tentang infak, maka makna fadlullah di sini dan sesungguhnya kurnia itu berada di tangan Allah. Allah memberikannya kepada siapa yang dikehendaki. Fadlullah dalam ayat ini kata mufassir yakni penambahan balasan, penambahan ganjaran, diganda-gandakan, dan Allah berhak untuk melakukannya. Ikhlas, B ikhlas, amalan sama-sama diterima karena sah. Sedekah A berapa? Sedekah A RM50, B RM50, C RM50. Sama-sama jumlah kadarnya, sama-sama ikhlas diterima, tapi mungkin ganjarannya berbeza. Karena ada faktor-faktor lain yang menyebabkan perbezaan ganjarannya. Dan Allah maha mengetahui lah, maha mengisap dan mengerti mana yang dilebihkan, mana yang dicukupkan, mana yang dicukupkan. Yang seterusnya, fadlullah maksudnya asy-syafa'ah fil akhirah, syafaat di akhirat. Fadlullah maksudnya asy-syafa'atu fil akhirah. Ini tentu tidak semua orang dapat. Tidak semua manusia memperolehinya. Hanya orang yang layak dan orang yang telah mengusahakan, tak berusaha untuk mendapatkannya semasa di dunia. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Fatir ayat 30. Fatir ayat 30. Di situ ada keratan ayat firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi a'udzubillahi minasyaitonir rajim liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlih. Liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlih. Karena dia Allah hendak mencukupkan buat mereka akan ganjaran mereka, tentulah daripada bagi amal mereka. Wa yazidahum, dan Allah boleh menambah akan mereka min fadlih. Orang mukmin beramal di dunia, semua amalnya diterima, dan Allah akan beri ganjaran di akhirat. A, B, C semuanya dapat ganjaran. Itu dua.
Tapi rupanya ganjaran yang Allah berikan, balasan yang Allah berikan kepada orang yang beramal di dunia ini tidak sama banyak. Ada yang ganjarannya, balasnya dicukupkan sebagaimana sepatut dan selayaknya. Dan ada balasan mereka yang Allah tambahkan. Yang Allah tambahkan. Nah, penambahan ganjaran yang dalam ayat ini maksudnya yakni asy-syafa'ah di akhirat kelak. Dan yang seterusnya jemaah sekalian, saya ingat karena yang lebih kurang sama saya tidak mengulangi ya. Dan yang terakhir kalimat fadlullah dalam Al-Qur'an at-tamayyuz fil khalqi aw rizqi. Perbezaan di dalam penciptaan dan rezeki. Fadlun maknanya fadlun fa dad lam dalam Al-Quran digunakan pakai untuk memberi makna perbezaan dalam penciptaan dan rezeki. A dicipta tinggi, besar. B dicipta kecil, pendek. A dicipta kuning, B dicipta hitam. A dicipta kaya, B dicipta miskin. Kan ada perbezaan-perbezaan. Yang ini dicipta lebih dari ketinggian, yang ini dicipta lebih daripada harta benda, yang ini dicipta lebih daripada apa lagi kedudukan, yang ini diberi kurang. Nah, perbezaan-perbezaan ini, dalam hal ini, Quran gunakan istilah fadlun. Lihat firman Allah dalam surah Hud, ayat yang ke-27. Surah Hud, ayat yang ke-27. Kaum Nabi Saleh kaum Thamud berkata kepada Saleh, faqala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi, dan berkatalah pembesar-pembesar yakni orang-orang kafir daripada kaum Nabi Saleh. Apa kata pembesar-pembesar kaum Nabi Saleh kepada Saleh? Ma naraka illa basharan mithlana. Kami tidak melihat engkau, wahai Saleh, melainkan engkau ni manusia biasa seperti kami, tak ubahnya seperti kami. Sama betul engkau dengan kami ni. Wa ma naraka, dan tidaklah kami melihat engkau, memandang engkau, wahai Saleh, ittaba'aka, maknanya yang mengikuti engkau lah, illal ladzina hum aradhiluna, melainkan yakni orang-orang yang hina, orang yang paling hina di antara kami, yakni berkasta rendah. Pengikut-pengikutmu ini semuanya yakni low class. Dalah low class, badir ra'yi, lemah akalnya, dungu, bukan orang bijak. Dahlah status sosialnya rendah, dungu pula. Itu pengikutmu. Dan kamu pun tak ada apa-apa kelebihan daripada kami. Kamu tak ubahnya seperti kami. Ini kata Mala'un. Wa ma nara lakum alaina min fadlin. Tengok tu. Wa ma nara, dan tidaklah kami melihat lakum bagi kamu, wahai Saleh dan pengikut-pengikutnya, alaina atas kami, min fadlin, kelebihan. Fadlun di sini kurnia maknanya kelebihan apa? Perbezaan dari segi penciptaan. Dari sebenarnya engkau dan kami sama ya, rupa sama, makanan sama. Apa bezanya kami dengan kamu? Tak ada lebih sama sekali. Engkau tidak punya apa kelebihan. Kekurangan ada. Bagaimana mungkin kami pembesar-pembesar, orang yang
punya status sosial tinggi, tiba-tiba menjadi pengikutmu, yang akhirnya taraf dan makom kedua kami sama dengan pengikut-pengikut awal kamu, yakni aradhiluna badir ra'yi. Jadi orang palaun malum, pembesar-pembesar soleh, kaum soleh melihat Nabi Soleh ini tidak punya apa-apa perbezaan, sama. Jadi tak masuk akal jika engkau suruh kami mengikuti kamu, karena kami tak nampak apa-apa kelebihan. Sama betul, tak ada perbezaan. Inilah, ya mas sekalian, makna kurnia. Jadi ada yang digunakan pakai untuk seperti ini, tapi yang dekat dengan Allah semuanya yakni tanda kasih sayang Allah. Hanya saja ada yang menerimanya tingkat yang menerima berbeza-beza makomnya. Jadi kalau kita faham akan makna tadi, kita boleh lihat kedudukan seseorang di sisi Allah rupanya tidak sama, bergantung pada jenis fadlun apa yang Allah berikan pada hambanya itu. Tentulah yang paling tinggi yakni fadlullah, yang bermakna kenabian dan kerasulan. Karena tidak semua orang dapat, hanya orang tertentu, orang pilihan. Itu paling tinggi itu. Paling tinggi. Ya, nomor 2 yakni al-Islam. Walaupun jumlahnya lebih ramai daripada para nabi, tapi kan tidak semua orang menerima Islam. Karena yang menerima Islam itu sahajalah nanti akan dapat kurnia di akhirat. Nah, adapun fadlun makna yang ketiga tadi, yakni rezeki dunia, itu Allah berikan kepada siapa sahaja. Ini bermakna kalimah fadlun Al-Quran ini mempunyai cakupan yang cukup luas. Boleh kita fahami kurnia yang bersifat kebendaan, yang boleh lihat, dipegang, dinikmati, bersifat material, dan juga boleh bersifat maknawiyah, khissiyah, batiniah. Ya, contoh tadi, kesabaran. Bila kita mampu bersabar dalam keadaan susah, itu kurnia Allah, itu tanda Allah sayang kita. Bukan hanya ujian itu tanda sayang Allah pada kita. Kemampuan kita bersabar itu pun tanda sayang Allah pada kita. Nikmat yang Allah berikan pada kita selepas kita berusaha, itu kurnia Allah, tanda Allah sayang kita. Bukan itu saja, bila kita mampu mensyukurinya, itu pun tanda kasih sayang Allah. Baik, saya contohkan tadi, ya, bahwasanya orang yang termasuk tadi keinginan untuk bertaubat, itu kurnia Allah yang sangat besar. Ini saya sengaja pilihkan ini karena ini penting sekali. Kita berdosa, Allah tidak mungkin akan mengampunkan dosa kita jika kita tidak mau bertaubat. Tapi mana mungkin kita bertaubat jika keinginan untuk bertaubat pun tidak ada. Siapa yang membangkitkan kemauan, keinginan, terbuka hati untuk bertaubat? Itu adalah fadlullah. Dan tahukah kita ya mas sekalian, di dalam sejarah, orang yang punya keinginan untuk bertaubat sangat kuat, itu akhirnya dosanya sebanyak manapun diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ingat ya, dosa yang banyak boleh terampunkan bermula daripada apa yang dirasa dalam hati seseorang. Amal kebaikan yang banyak pun boleh terpadam, pun juga berpunca daripada apa yang dirasa oleh hati seseorang. Ini penting saya utarakan. Saya berikan satu kisah. Kisah ini saya kutip daripada kitab At-Tawwabin yang dikarang oleh Imam Ibn Qudamah Al-Muqaddisi. Seorang pengarang kitab yang agak terkenal itu, kitab Al-Mughni, itu kan karangan Ibn Qudamah. Beliau juga mengarang kitab At-Tawwabin. Dan kita ini sangat baik sekali karena ini kisah-kisah teladan. Dalam kitab At-Tawwabin karangan Imam Ibn Qudamah,
diceritakan satu kisah Taubatul Lis inna ruyati Isa ibnu Maryam. Kisah tentang taubatnya seorang pencuri, perompak, lanun, besar lah. Tapi akhirnya taubatnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kisahnya luar biasa. Tadi saya nyatakan begini ya. Terampunnya dosa sebanyak manapun, ini bermula daripada apa yang dirasai oleh orang itu. Terhapusnya amalan sebanyak manapun pun juga bermula daripada apa yang dirasai oleh hati seorang itu. Ingat, hati adalah segala-galanya. Kisahnya begini. Ini boleh rujuk dalam kitab At-Tawabin tadi ya, yang katakan. Itu kisah yang ke-30. Kisah ini kisah yang ke-37 kalau dalam kitab itu. Anahu marra huwa wa rajulun min Bani Israel min Hawari. Diceritakan Nabi Isa alaihissalam pada suatu hari sedang berjalan bersama Hawariyun. Hawariyun ini pengikut setia Nabi Isa. Dalam perjalanannya diikuti sahabat setia ini, jumpa seorang lelaki. Bilisin fi qa'atin lahu. Dan lelaki ini lelaki pencuri. Profesion dia seorang pencuri, perompak, lanun, begitulah. Falamma ra'a humalis alqallahu fil qalbi taubah. Tatkala si pencuri tadi melihat Isa alaihissalam berjalan dengan pengikutnya, pengikut setianya, terlintas dalam hati pencuri tadi, Masya Allah, ini kekasih Allah, ini Nabi Allah Isa, dan itu adalah murid setianya, orang yang soleh, orang yang ini. Akhirnya alqallahu fi qalbi taubah. Allah letakkan keinginan, Allah campakkan keinginan dalam hati si pencuri tadi untuk bertaubat. Baru kali itu tergerak hati untuk bertaubat setelah melihat Isa berjalan dengan sahabat setianya. Allah campakkan, letakkan keinginan. Ini yang saya katakan tadi ya. Yang apa namanya? Al-inabah tadi. Keinginan untuk bertaubat tadi. Wa qala fi nafsihi, si pencuri tadi berkata dalam hatinya, hadza Isa bin Maryam ruhullah wa kalimatuh wa hadza hawari. Ini adalah Isa ibnu Maryam. Ia adalah ruhullah. Dia adalah kalimat Allah. Ia adalah Nabiullah. Ia adalah kekasihnya. Dan yang mengikuti itu adalah sahabat setianya. Dia berkata dalam hatinya, bukan diucapkan. Tapi terlintas dalam hatinya, ini bukan sembarang orang. Ini kekasih Allah. Dan yang kawannya itu pun juga kekasih Allah. Ini Nabiullah. Ini orang yang alim, orang dekat dengan Allah. Man anta ya Zaki. Lalu siapa awak itu? Coba nak mendekati berdua itu siapa? Kamu hanya seorang pencuri yang bergelimang dengan dosa. Kamu ni orang durjana, kamu ni orang yang kotor. Dia sendiri bercakap dengan dirinya sendiri. Keinginannya untuk mendekati Isa, ingin bertaubat, tapi tiba-tiba dalam hatinya terlintas, kamu ni siapa? Kamu ni orang kotor, mana layak nak dekat dengan kekasih Allah. Ya Saki, wahai si. Dia nyalakan diri sendiri, merasa dirinya begitu hina sekali. Merasa tak layak dekat dengan Isa. Sedangkan hatinya ada keinginan untuk bertaubat. Macam mana nak bertaubat jika tidak berkawan dengan Isa? Tapi setiap kali tergerak hati ingin dekat dengan Isa, hatinya merasa tidak layak. Merasa dirinya tidak layak karena menyadari akan dosanya. Anta lissu Bani Israel. Engkau ni pencuri daripada kalangan Bani Israel yang sudah dikenal. Qata'tat tariq wa khattal amwal. Engkau telah menjadi perompak,
lanun, jalanan. Engkau merampas harta orang. Wasafaqtad dima, engkau telah menumpahkan darah, sudah berapa nyawa engkau bunuh. Tsumma habata ilaihi mataiban nadiman ala ma kana amnuh. Lalu tiba-tiba orang ini terjatuh, mendekati Nabi sambil rasa berat hati, makin lemah, lunglai badannya, menyesal, hina, perasaan hina luar biasa. Karena ia semakin dekat dengan Isa dan sahabatnya yang suci dalam pandangannya, maka semakin terasalah kehinaan dan kekotoran dirinya. Ini si pencuri tadi. Falamma lahiqahuma qala li nafsihi, maka tatkala si pencuri tadi sudah hampir dekat dengan Isa, dia berkata lagi pada dirinya, turidu antam syia ma'ahuma, wahai si penderhaka, wahai si pencuri, adakah engkau nak memaksakan diri untuk berjalan dengan kedua hamba Allah yang suci ini? Lasta lidzalik, engkau bukan ahlinya. Kau tidak layak duduk bersama dengannya. Kau tidak layak berkawan dengannya. Dia orang-orang yang baik, sedangkan kau orang yang jahat. Lasta lidzaka bi ahli imsi khalfahuma. Tapi kalau engkau ingin memaksakan juga, berjalanlah di belakang mereka jauh sikit. Jangan dekat-dekat. Diri kamu masih kotor. Mereka orang suci. Jika kamu ingin bergabung, jangan dekat-dekat. Kama yamsil khata' al-mudhnib mithlaka. Seperti mana berjalannya orang banyak salah, orang banyak dosa seperti engkau. Ya, akhirnya orang ini tak berani dekat dengan. Inilah perasaan hina, kotor, ingin bertaubat tapi merasa dirinya tak layak untuk berkumpul dengan orang yang suci. Qala faltafata ilaihil hawari fa'arafahu. Tiba-tiba pengikut setia Nabi Isa Hawari ini menoleh ke belakang dan melihat si pencuri ini berjalan di belakang mereka berdua. Fa'arafahu, dan ia mengenalnya. Ini si pencuri ini. Ini si pencuri Bani Israel yang terkenal itu. Ini pendosa, penderhaka, pelaku maksiat yang sudah terkenal. Wa qala fi nafsihi. Lalu si Hawari, orang yang bersih kekasih Allah pengikut Nabi Isa ini, berkata dalam hatinya. Bukan berkata pada Isa, bukan berkata pada pencuri, tapi bercakap dengan diri sendiri. Undur ila hadal khabis asyaqi. Coba kamu lihat kepada si orang kotor dan celaka yang di belakangmu itu. Wa masyihi wara'ana. Tengok, dia berjalan di belakang kamu. Dia orang yang kotor, tapi dia ingin dekat dengan kamu yang suci. Itu kata si pengikut Nabi Isa yang suci tadi dalam hatinya. Fattala Allah subhanahu wa ta'ala ala ma fi qulubihima. Allah subhanahu wa ta'ala sedang memperhatikan kedua hamba ini. Allah memperhatikan si pencuri yang dikatakan, yang dia kata dalam hatinya, yang merasa dirinya sangat kotor dan hina, ingin bertaubat, sehingga segan dan malu untuk berkumpul dekat dengan Isa yang suci. Sementara pengikut Isa yang alim ini, yang dah baik ini, melihat pencuri, merasa dirinya bersih, merasa si pencuri memang tidak layak bergabung dengannya. Bahkan ia ingin menyegerakan, lajukan jalannya, supaya si pencuri tidak dapat bergabung dengannya. Allah memperhatikan ini. Kalau dalam bahasa mudahnya, si pencuri ada perasaan inkisar wadillah. Ada rasa hancur hatinya dan penyesalan serta kehinaan. Sementara si alim, si suci itu ada perasaan al-izzah wal istikbar. Rasa sombong, angkuh dan ujub. Itu kalau diringkaskan begitu. Si pengikut Nabi Isa ada perasaan sombong, angkuh, ujub. Karena merasa tak layak orang yang sekotor dia berkawan dengan kita. Merasa dirinya bersih, melihat orang lain kotor. Si pencuri merasa dirinya hancur, merasa hina.
ketika melihat orang yang alim, orang yang suci. Allah perhatikan kedua-dua hambanya, apa yang dirasa oleh hati kedua hambanya ini. Ittala Allah. Allah memperhatikannya. Yang ini diperhatikan Allah penyesalannya, keinginan untuk bertaubat. Yang ini pula, yakni dilihat dari dira'il hawariyah. Penghinaannya terhadap orang yang banyak dosa, rasa megahnya atas kebaikannya terhadap orang yang masih banyak dosa, rasa kekagumannya kepada amalnya, terhadap amalnya, ketika melihat orang lain masih belum sempurna seperti dia, seperti yang dia sangka. Wa tafdiluhu nafsuhu alaihi. Ini diberikan oleh Allah. Isa tidak tahu. Yang punya diri itu pun nanti tak cakap siapa, karena itu hanya dalam hati. Akhirnya apa? Qala fa'auhallahu ta'ala ila Isa bin Maryam. Lalu Allah Subhanahu wa ta'ala memberi wahyu kepada Nabi Isa. Allah mewahyukan kepada Nabi Isa. An murhawari walissa bani Israel ayasta'nifa al-amala jami'a. Allahu Akbar. Allah mengilhamkan, mewahyukan pada Isa supaya menyuruh Al-Hawari dan juga menyuruh pada pencuri tadi memulakan awal amalnya daripada awal. Memulai amalnya dari kosong. Allah bagi wahyu pada Isa memberitahu bahwa Hawari dan juga pencuri adalah memulakan amalnya dari kosong. Sama-sama kosong. Apa maksud kosong di sini? Amal lissu faqad ghafartu lahu ma qad madha linadamatihi wa taubatihi. Adapun si pencuri itu, wahai Isa, karena ia memulakan amal kosong, maka dia sudah tidak punya dosa apa-apa. Dosanya aku ampunkan semuanya. Dia sudah tidak punya dosa, walaupun juga belum punya amal baik. Kan bermula dengan kosong. Macam baby lah. Macam bayi, bermula dari kosong. Tak tahu waktu itu umurnya berapa. Isa, si pencuri itu, dosanya sudah aku ampunkan karena penyesalannya, merasa hina ketika melihat engkau sebagai utusan aku. Kosong. Betul, amal belum ada, tapi dosa juga belum ada. Macam bayi. Wa ammal hawari faqad habita amalu li'ujbihi binafsihi wasdiraihi hadat tawwab. Demikian juga si Hawari, maka hapuslah amalnya, pahalanya aku hapuskan karena ujubnya, karena kesombongannya, dan karena penghinaannya terhadap orang yang ingin bertaubat. Jadi pengikut Nabi Isa yang sudah begitu tinggi terpaksa mula daripada kosong. Ibaratnya kedua-dua ini bayi semula. Inilah bahayanya bila orang tak pandai menjaga hati. Dan ini ada selalu dalam hidup ini. Orang yang sebenarnya ingin berubah, ingin baik, ingin coba berjinak-jinak dengan agama, tapi mungkin belum mampu mengubah 100%. Nak masuk kelas mungkin segan-segan, macam mana nanti aku terima, aku ni kotor, tapi macam mana. Hati-hati. Jangan-jangan mereka akan dapat pengampunan lebih cepat, sementara kita yang kata, awak jangan join ni. Awak ni apa ni? Awak orang kotor ni. Masya Allah. Ingat, ini penting sekali ini untuk kita fahami. Jangan sampai kita susah payah beramal tanpa kita sedari amalan kita terpadam kerana kesalahan perasaan yang ada dalam hati kita. Jadi kalau kita lihat daripada dua orang ini, yang satu asalnya penjahat, pencuri bandar dosa, yang satu Hawari yang sudah banyak amalan, si pencuri lebih beruntung. Karena Allah perlakukan sama. Sekarang kedua-dua hambaku ini mesti memulakan amalnya daripada kosong. Dipanggil istiqnaf.
Kan istinaf tu awal kan mana? Kan ada wawul istinaf, lam istinaf. Wawu istinaf ni wang untuk membuka ayat, membuka jumlah. Jadi ini mesti memulakan semua amalnya. Kosong, semua kosong. Yang pencuri beruntung karena dihapuskan dosanya sehingga bersih. Yang beramal rugi karena asalnya sudah banyak amalan, terpaksa mula daripada zero. Inilah fadlun yang luar biasa. Jadi keinginan seseorang, tergeraknya hati seorang untuk bertaubat, itu kurnia yang tidak boleh diabaikan. Keinginan kita untuk menambahkan jumlah bilangan hari puasa sunat banyak setiap bulannya, itu Masya Allah, itu kurnia itu. Keinginan kita untuk menambah bilangan ayat yang kita baca setiap hari, itu luar biasa itu. Itu luar biasa. Jadi merasa kotor, merasa bersalah, merasa kurang, merasa hina, itu jauh lebih mulia di sisi Allah daripada merasa baik, merasa pandai, merasa hebat, merasa betul sendiri. Ini pengajaran yang bagi saya sangat penting. Jadi kalau kita ingin dapat kurnia yang sebesar ini tidak diberikan oleh kepada semua orang ya. Ini betul-betul orang yang disayang oleh Allah. Itulah yang sekalian, tambahan hari ini kurnia Allah yang sangat luas, yang sebagai tanda bukti mahabbah Allah kepada hambanya. Dan jika kita tahu akan kebesaran kurnia Allah kepada kita, maka sudah barang pasti kita bersungguh-sungguh untuk membalas cinta Allah. Karena sekuat manapun kita membalas cinta Allah, yang pasti tidak mungkin dapat mengimbangi apalagi mengatasi cinta Allah kepada kita. Mudah-mudahan diberkati yang benar Allah daripada Allah jua, yang silap dalam diri sendiri kita dengan bacaan tasbih kifarah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'ashr. Innal insana fi khusr illa alladziina aamanu wa shalihat wa tawassaw bil haqq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.